teman-teman. Sekarang saudara sepupu saya akan menunjukkan cara membuat slime. Tadi kita butuh clear slime sama slime activator. Clear apa tuh? Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah clear glue, air dan juga slime activator. Alat-alat yang kita butuhkan adalah cup atau mangkuk dan juga sendok. Nah ini kita udah masukin clear glue-nya ya. Iya, Terus tinggal masukin air. kita tinggal masukin airnya, guys. Saya juga belum punya bahan-bahannya juga nih. Masukin airnya satu sendok Sendok aja. Satu sendok aja. 1 sendok makan. Ya 1 sendok inilah pokoknya. Terus Diaduk gitu. Slime activatornya warna apa sih? clear, biasa clear juga. Aduknya pelan-pelan ya. Aduknya pelan-pelan. Cepat. Nah, lalu aku tambahkan slime activator. Slime activator 1 sendok aja. 2 sendok. Oh, 2 sendok. Kirain 1 sendok lagi. Emangnya apaan sih yang di clear itu? Dan aduk pelan-pelan. Jadi kayak clear slime. Emang apanya sih yang di clear? Nanti tuh kayak banyak bubble-nya jadi nggak clear. Kalau mau clear harus ditunggu 3 hari. Gila, 3 hari. Udah kayak download GTA sana ini apa tuh? Bukan GTA San Andreas, GTA 5 di laptop 3 hari. Cepat, aduk lagi. Nih, aku baterainya tinggal 2%. Dah, sudah jadi deh. Ditunggu 3 hari ya? Ya, bisa ditunggu 3 hari soalnya ini banyak bubble-bubble-nya. Oke, terima kasih. Dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.